pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Diyak mo't makita ni tatang. Awan iti kusina. Awan mo't lang iti silid na. Amangan no adala ang napanan na. Siguro. Amangan no napangimatang. Wino nakikaaruba. Ayun gayam. Amuna ka di. Makisurutak iti panagawid mo? Saan pa'y Frank? Diyak pa inbagakin kwa na. Kaya't kung amin ang masurpresa ni tatang. Anya? Sigurado ang masurpresa day jay no makita na ka. Diyak pa'y ngamin inbagakin kwa na nga adan nobyok. Kasanun nga no sa anak ang magustuhan. Kasanun, no di na kaya ti foreigner ang maasawa ti anak na. Saan mo't siguro Frank? Agtugaw ka pa'y kiti tamapanak iti kusina. Agtimplaak lang iti kape. Agkapita man pa'y kabayatan ti panagururay ta ka ni tatang. Simbang pagkamagaya man anak kao. Pasensya ka na tanapanak gimatang ko. Ay nawaw! Sino ka? Ay, foreigner magayam. Ang mga no di na maawatan ti Ilokaw. Ay, nasken nga Ingles. Who are you? You maybe my daughter friend, right? Naimbag nga daw yo, uncle. Siyak gayam ni Frank. Nobyo ni Jane nga anak yo. Hey, nawaw. Amo magayam ti Agilukaw. Hay, pinariga nakpay nga naging les. Wun, uncle. Afamak amako na. Ngam amok ti agsaw iti Iluko. Ngamin, Iluko ti sauda iti lugar nagtrabahuak. Ay, kasta ka day. Ne, adda kayo matgaya man tatang. Sa dino tinagapan nyo ay ha. Awan kayo mat iti simangpat kami. Ay, ikwa. Napana lagi matang iti tinapay. Iti tirsina. Apay, di mo yung bagbaga nga dagayang bisita tayo, anak kao. Nasorpresa kayo ka di, tatang? Ay, nawaw. Talaga na sorpresa ka. Narigata nagtupay ang naging linglays. Anya? Foreigner ni Frank Anobyok. Kabailan na ti agsaw iti Iloco, tatang. Ay, kasta o na abayin ko kenkwa na iti anak kao. Jak amaw no hosto timbagak nga Ingles. Ang mga no panunutan na nga awan amaw dagiti dadakkel maw. Saan akasta ni Frank, tatang? Nasaya at atao ti Nobyok. Isung awan ti pagdanagan nyo. Sa may sa amuna ti agsaw iti Iloco. Saan kay amarigatan nga ag-Ingles? Kinapudno na plano min ti agkalay sa tatang. Pasensya ka na. No simple lang nga kalay sa ti kabaelak nga ito, Jane. Okay laang Frank. Saan mo't a big deal day ta kanya? Sigurado nga ado dagiti kalugaran nyo amang namnama iti ingrande akalay sa ta. Nang runa, ket afammet to inobyong. Ay na, di mulatan ikaskaso dagiti kalugaran mi. Anyangay kumatiam mo dagita? No ado ti sauda, bay amlatan ida. Saan ta a responsibilidad ti agpalawag kadakwada? Wen mo't kit di Wen gayam, anyangay ti ko na dagiti dadakkel mo. Makaumay da ka di iti espesyal nga aldaw ta? Wen, imawag ti kapsat ko itay. Nasaya at mo't nga rod no kasta, Frank. Kulit man, di mo kaya ti makiasawa iti foreigner. Afam matinyawid mo ano, biyon, bes.
Idi laang dayjay friend. Adalat kamot gayam dagiti afam ang mapagtalkan. Ay, sana all! Ay na, wow. Ay na, makaamam mo kan tulat tamot iti parakin ka, Kiko. Ubing ka pa yan niya. Ay, sa bagay. Ayun gayam! Nagamamuan nyo nga ka ni Frank. Amo na matiagsaw iti loko, friend. Iti nagtrabahwak, friend. Kabaalan na ti agsaw iti iloko, ngamin Ilocano mat ti sauda iti nagtrabahwan mi. Ay! Ka-workmate mo ni Frank Idi? Wen. Ay na, wow. Ay, ibagaman kanyak no sa dino tinagtrabaho ang bes. Padasak man ti agablay. Ang mga nadantumat na amok. Ay! Oh, Melissa ka anakan. Adto yan ti bulbuludom apala. Agyaman ak anti Susan. Aguray ka. Hindi din mat ti lumabas. Ayawan nga paiso. At damat afam akadwana. Nobyo na siguro Nupod no nobyo na dayjay. Di addaman ti kalugaran tayo amayaon iti kinarigat anti Susan. Anya ka di mo day tanga ibagbagam si ka, Melissa. Ay na, anti Susan. Anya nga itamu tayo ang mga nubak ng ti afam akadwa ni Jean. O, di bumak ng dantumo no ka? Ay, unay ka, Melissa. Bakla, adaman sa lunsudag. Anya na tayo, Melissa? Nobyo ka din ni Jean ti afam akadwa na idinaminsan nga aldaw. Ay na, wow. Huli ka na pala sa balita. Wen, nobyo na. Kinapudno na kat plano dante agkalaysa. Siguro, bak nang ti afam na niya. Ha? No makiasawa ni Jean iti afam anobyo na. O, di addamanen ti kalugaran tayo ang makaawon iti kinarigat. Anya, mutin ti kasta aklase ti panagpampanunot? Siguradong kwartalaang ti makagapo no apay ang makiasawa ni Jean iti daytang afam na. Ay na, sana pudno day ta, Melissa. Saan mat nga amin akalugaran tayo ket trupat kwarta. Sa maysa, nataar ni Frank kanya. Dayjay, nataar. Ha, puwa. No siyak ti makiasawa, ay pilyak lata atay pada tayo a Pilipino. Sa anak akaskin ni Jean ang nagsapol iti afam tapno makaaunda iti rigat. Ay na, wow. Kasta ati saom, ta umapal ka ngamin, tawan afam mo. Agpatulong akman ken ka, friend. Ay, basta sana kwarta abes. Taniawang kwarta. Amok analaing ka nga ag-design. Iti? Invitation card. Ay, Mabalin ka di asikan ti makaammo iti wedding invitation card mi ka ni Frank? ay na, wow. No talaga yan. Siya konti makamo iti invitation card, ribbon, can stage design. Manungay ti singer mo. Ay na, no para kang libre latan des. Ha? Ay, saan mat mabalin a friend? Narigat mat lang day ta trabaho. Iso nga rumbang nalaang nga ikang kamat. Ay, kastoy laangan. Da kayo ti makamo iti materialis a mausar. Siya ko ti makamo iti design kenda dumapay. Sigurado ka? Wen! Iso lang mo ti amok a maitulong ko iti espesyal nga aldaw ti gayam ko. Mari Susan, invitation card para kada kayaw. Invitation card. Wayne, makiasawa nga minan ni Jean nga anak kaw. Ay nawaw. Makiasawa mo't gayam ti kakaiso na nga anak mau pare perfectaw. Husto kasayang mo't tipintas na no agbaak. Ay wen mare, kunak no agbaak tigasat na. Nga madama inyawid na nga afam. No kasta. Nobyo na ngagpaisaw tay nakita kakadwanay din namin saan. Wen mare, Frank tinaga na. Sigay, umay kamintaw, paray. Umay kun isublito'y pala binulod kong Auntie Susan.
Mala, idisumpay laang dita, Melissa. Agyaman nak, ante. Gayam, naibaga ni Kiko nga agkalay sa kanumot dajin kanti afam na. Wan, agkalay sa da kano inton sumaro no abulan. At damot invitation card ngayon tad ni Pare Perfecto, idi naminsan nga aldaw. Ay nawaw, sana all makaaunan iti kinarigat. Sigurado nga ingran din to ti kalay sada antay. Anyamot a klase ti panagpampanunot dayta, Melissa. Saan mo't siguro a kwarta ti makagapaw. No apay a makikalay sa ni Jin iti dayjay nga afam. Ay na Auntie Susan, patyan nakadi. Sigurado a kwarta ti habol day ta ajin iti afam anobyo na. Uray pupuutin nyo. Ay nawaw, di mo unay ti agsao. Makaawat ti afam ni Jane iti ilukaw. Inton kwan mangag naka. Ay, jak maawatan, no apay nga ikampay lang iti invitation card da Melissa. Wen tapno awan mo't ibagbagana. Ay na, sobrang judgmental da tao. Dilaw na amin. Uray ti pan nakikalaysam iti afam anobium. Ay na, basta ikamlatan iti invitation card. Ay, saan ka nga affected iti napan na imarmarites kadagiti kakalugaran tayo? Apay kumamat, saan mo't apudno dagiti inmarmaritis na? Amok asimple laang ti adda pa nagbiag da Frank. Ket? Saan alapod day jay tapno isinak ni Frank? Dayta ti kayat ko ang makita ken maamuan ni Melissa. Oo nga. Invitation card para kan ka. Agyaman nak bakla. Ay, wan gayam. Ay na, kita tama nga no di mo tumanan amo ti lawlawatam into umatindar ka. Ay nawaw, grabe ka mat ngagsasa o bakla. Wan, tagrabe mo tangiwat mo. Unay ka mat Kiko. Agraman, ti pa nakiasawa ni Jean iti afam, big deal kan ka. Si kakit di mo. Ibagbagak lang mat noon niya ti makikita. Ay, basta. Di mo unay ti agsaw ta. Durabeng ka. Ay nawaw. Warning day tuwiken ka. Diyak kaya ta madadal ti espesyal nga daw ti gayem ko. Kapukan ka. Ay, durabeng ka talaga. Frank, si katinobyo ni Jean, saan ka di? By the way, siyak ni Melissa. Lisa for short. Ada ka di parikot, Melissa? Oh, saan ka lang gayam ang makaawat iti Iloco? Kabay lang pa'y gayam tag Ilocano. Wen na Ilocano mo't nga rod ti sigod ang nagtrabahwak. Isumat lagayam. Kat, sigurado ka kadinkin ni Jean. Anyat kayat mo asawon? Amangan mo't no kwarta laang ti habol ni Jean kan ka. Anya? Aganad ka. Taamangan no kwarta laang ti habol na kan ka kuna. Panagkunakot saan akasta ni Jean. Sa maysa, saan kami mo't abak nang. Anya? Simple lang ti ada panagbiag mi. Lupay kastakot, mariknak anapod no ti panagayat mi Jean kanya. Marigrigat met gayam ti afam apakiasawaan ni Jean Auntie Susan. Kasanomat ana ibagam ti kasta, Melissa. Ti afam na amis mo tinangibaga kanyak. Ay nawaw, anya kumatibibiyang mo iti relasyon da. Makiasawa pa'y laang iti afam, jay pa'y saan abak nang, di na amo ti agpili Auntie Susan. Na, idi damaw kunam akwarta laang ti habol ni Jean iti afam anobyo na. Ita, ibagam manan na di na amo ti agpilay. Pudno matanti. Ado dagiti afam abak nang. Ado matan dagiti pada tayo amarigrigat anakaaon iti kinarigat. Gapo kadagitang afam. Ado metlaangan tinaloko. Ay nawaw, tapnoy bagakan ka anya Melissa. Saan nga agpapada? Saan mat nga men nga agpapada ti ugali tayaw? Isa mabalin ka day. Di ka nagbalin a judgmental kadagiti kalugaran tayaw ama ki asawa iti afam. Ni, apay kumangay ante.
No siyak ti sika, agsapol kamutan iti afam mo, tapno awanan ti adopay asaom. Ngamen, iti kasta pa nagsasaom, madlaw nga umapal ka. Anya! Naglukonday ta, Melissa? Saan nga agsardang tingiwat na? Ay na, talaga ang maibusan ti pasensyak ken kwa na. Ay, kat umapal ken ka, abes! Nga ta? Ay, nawaw, madlaw met! Diyak lang maawatan no apay akas jay pay lang matibagbaga na ka ni Frank. Ay, na di mo ni kaskaso, nagiti bagbaga day dya, Melissa. Mauman to? Ay na, madurab ko talaga day dya tao na eh. Ay, ipanagnak mo kitikan kwa na asaan akwarta ti makagapo no apay anak relasyon ka ni Frank. Ipanagnak yung kan kwa na apod no ti ayan-ayat yo. Ay, ang mga numaustel iti apal na. Kalay sa dajin kanti afam na ita, Melissa. Apay, di ka kadimapan. Diyak pa'y sigurado, Auntie Susan. Ay, nawaw. Agawid ka kitday, tamapan ka agpulas. Aggidantan amapan. Nakababain nga min, Auntie. Anya ko mangay tinakababain. Saan ka di anak ko nam, nga dain tadakan ka nga invitation card. Kasano nga no nakadanunan kadakwada ti dakas nga imbagbagak ide. Wano saan, ang mga no nagpulong ni Frank kan kwa na, Auntie. Oh, di agkid daw ka iti pamakawan kadakwada. Man nakaawat mo't ni Jinkat. Naimbag man ta nakaumay kay ti special nga aldaw mi ka ni Frank, Melissa. Tadamot interview nga invitation card kanya. Congrats kada kayo ado, ha? Agyaman kami, Ay, gayam. Pasensya kayon kadagitin sa usawang ko, Nagbidutak. Katsapay lang ko mata mapakawandak. Okay lang, dayjay Melissa. Amin tayo kat agkamali. Ngamsapay ko mata, di mon ulitan pa, ta ang mga nung makatumpong ka, itinatangsit. Di si kanto matlaang ti may sagmak. Ay na, agyaman ako unay, Jane. Frank. Hala, mapan ka agpilakit din iti kanam. Wen nga rod. Amangan no, maibusan ka pa eh. Ay, nawaw! Di pa nang idadanas iti pada a tao ket dakes. Imbes nga agsaotay iti dakes kontra kadakwada, intay kit di ida respetuan, kan suportaran taday tati kasayaatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.